Jurit, jurit, jurit. Jurit, jurit. Ndeq nulak bejanggeran. Ndeq nulak bejanggeran. Nabuh doang, nabuh. Nabuh doang sampai bareh. Halo, Supriyadi. Hai, hai, hai. bejanggeran. Nabuh doang, nabuh, nabuh doang. Ndeq ulaq bejanggeran. Tapi apa? Nggih, nggih, nggih. Be, lalu apa tiang? Ada lalu, ada. Nggih. Mana tiang, Pak? Ada pelinggih, pelinggih dan jauh. Iya. Tiang masih live di YouTube. Adi, darah jeladi. Ada YouTube nih. Nggih. Kencana pire mantu masih turun, 57. Oh, oban anu, lu janggeran sampai 1000. Orang turun. Paling tinggi, Bro, 100 lebih. Nah, bejanggeran aja kan 1000, 800, 500. Ya. No, Walid, Walid band pancur. Kita aku selaparang mantu, 3000 mantu. Wali kan band Wali. Ya, band. Nane apa? Oh, aku dengar si bejingkrak-jingkrak kan ini. Oh, yang aku kemokohne gitaris pada mau kan Adi, sabar Adi. Paang. Masih jek konser nih, selaparang TV begita. Masih nih live nih yo, selaparang TV. Kane. Kita angkut ngangkut alat no nih yo. Kita nih jek live piro mantu selaparang TV yo. Ngempok langsung jam tayang selaparang TV mantu. Wali. Band Wali. Lemaq wah ruang pedanu, kan istirahat semua itu aku, wah. Lah, leq resepsi nengke. Ya. Leq. Wah, wah. Setelah pokok ngiring resepsi. Ya. Kan akad nikah jam ini terus paling setengah 10 lah siap-siap nggih, 10 atau 10.30. Si ojok, setelah sini. Oh. Angka iye maksudnya, ngiring akadnya atau resepsi? Si anu dulu, resepsi akad dulu. Akad nggih, tetep tekiring nggih. Tetep ngiring. Mara biasa kan nggih. Biasa. Berarti ngiring akadnya 8 lebih liwat dikit lah. Ya. Nah. Kan le, Yas. Ngopi, Yas. Ngendek kuping. Tapi nggih, nurge, nurge. Ayo, ayo. Jojo. Lah, terus? Terus istirahat pulang, nah, balik nggih, jeleng kan. Ke sana. Nanti kurang lebih jam 10 kata dikit. Ya, ya, nah. Akad nikah tuh. Nggih. Iya. Selesai terus jam nyok bejangu sih. Nggih. Angka ya si sore tang. Ya. Lebih pagi sih. Oh, iya. Oh, sudah ganti, ndeq nyongkolan sore, ndeq nyombe sore nih. Angka yun, ngombe engke cekok nih. Cekok nih, minta harus ada terus peu nih. Oh, berarti ndeq mele repot sampai sore, kena oke. Ya, so, no, berarti ndeq dula nyongkolan sore kan. Aku ngombe kena ada na fix dulu nih positif, ah. Berarti akad, resepsi, ya, nyongkol pagi menjelang siang, no, no. Nah, ibaratnya kan nyongkol pagi menjelang siang. Ya. Oh, berarti kena ke? Aduh, terus selesai. Kena ndeq mele repot, cekok. Ya, aduh, dia semua kanak-kanaknya mulai berpikir. Ndo endah, oh, bukan masalah gendang beli, aku kan kena wah yen dih. Aku ngombe kena kata aku canku gimana? Ini luahnya. Usah ngombe, aku apa kat paling anu, nah, tang. Jarak di hujan, lemat, anu, terus berarti yang jelas araq isu-isu ndeq sore nggih, ndeq nyombe sore lah mar besen kan. Nah, berarti siang wah bubar acara selesai, aman. Ya, paling bagus, no. Nggih, kena wah. Kena. Lain-lain cara, oh, bukan lain-lain cara, aku tergantung epen gawe nggih. Ya. Ndeq mele repot. Tergantung terjadi barang nih. Anu mungkin pengantin si Rory mungkin kan ya, atau ngombe apa? Ya, ikuti doang apa segala sesuatu. Apa kata abah? Kalau ada badah abah, nah. Ya taruh anu ni mone. Oh, haruan doang. Oh, di saru buat anu dah. Hujan. Apa kata anto aja? Iya, je mele bembe nah kaya. Maksudku nyombe sore kan itu hari istilah nyongkolan sore di tulang kan ini. Ada selesai oleh anu tiang. Resepsi. Resepsi. Oh, terus kaya ke. Istilah anu. Terus lalu bekuade jok. Teiring jok kuade di atas. Iya. Nah, kaya. Wah, siang iya ngaji nyelawat wah bubar acara selesai. Iya, selesai. Mana ke? Berarti nggih, kena ta? Selesai. Aku tak belo-belo kita itu, aku repot kena lalu ngaus ya dah mati. Belum ngaus kanak-kanak ni cuma kena lain-lain, bukan lain-lain cara aku ke Leq gawen dine, iya, nonton gawe ke. Ya. Akad nikah, resepsi, nyongkol menjelang pagi menjelang siang, no, baru nyongkol kan. Iya. Ya, karena ngirengnya jok wadine tuh leq bale. Pada ngopi juga pada. Ya, sini yo, ngopinya. No. Tuh, cara selaparang. Aduh, yang geto. Yang geto, yang geto. Aku di sana ini lah singkat-singkat waktu. Aduh. Saya repot. Dia batu kesibukan endah. Ini balik. Balik. Kebilin wah mana saja. Oh, yang tiba itu tolo ya. Beta, iya. Beta kolo ya. Ini beli anu na jatek. Lina jatek. Lina jatek kan deh. Ada dalam ah. Le dalam nih, le teras anu nih, le dalam aman lah. Aman. Ayo persodo anu pada tahu. Atau kolo lendut kan ya nih. Aku juara, aku juara. Kemudian anu yakin tuh kolo njut aku. Balen tita masih. Solah jamat ini adi nih yo. Le dalam te anu nih bale nih. Ayo pada angkat pada meriri juga nih. Istirahat wah. Pada meriri lah emang baca nih pada malah. Lalu dulu. Ya kang ras gede nih. Ya dulu. Ini anda mumpung masih ada dengan mantu nih. Atau tulak kan tulak toko lah tulak nih. Dulu angkat tong dulu ampun tol ini ampun kita anu ini ngeraos gede kan ini live nih. Jemput arah mantu nih. Ngurut ke, ngurut apa? Ini pedang belik gue. Ayo bareng duit ya. Tulak dia. Tokol-tokol tulak. Bila kucan apa ketukan dulu. Nggih, sila apa? Tak baik nak. Sila, sila. Selesai anu, paling gede dulu. Apa sih genderan itu? Aku bareh de anu teh. Barehan. Lagi melengguh-melengguh dulu tuh. Di teman jam sekik masih tang. Lagi di sare, di lapang sare. Nggih, oh, orang dia tuh aku tuh. Nggih, insyaallah, Pak. No, suara manuk no wah. Krok krok krok. Nah, udah lau. Lu ani na jatek. Apa na jatek? Tono angka ya tono ngolo le alatnya. Nak utek nangka na jatek. Oh, nak utek, ku ngenai na utek na jatek. Na utek. Ini nih dibalik. Ayo ngeliat aku. Sing ngeliat ide. Baru ngeliat ide no. Ayo. Tuh, ya nabuh-nabuhan dah kena bejangkiran. Ya nabuhan cuma soalnya pagi-pagi ne ngiring pengantin jok akad nikah. Terus tulak malik jok resepsi, terus langsung ngiring nyongkol lah istilahnya. Ne selesai anu dia nulak nyongkol sore, ne nyongkol langsung setelah resepsi. Aran jadi beja. Nadi. Turun aku mantu petang dasa pitu ke. Halo guys. Ada angka jawab nih kan aja Randi Gagah, coba kasih tahu dulu Randi Gagah. Ya anu doang ini apa ran? Aku ngerti angkat tapi. Ya anu doang, nabuh doang di nara jangge. Udah glowing. Tidak enak ya apa demi kemiring kita ada tokol. Ini tuh teh. Nah, itu apa? Deh mak teboyak emang. Nabuh doang. Nabuh doang. Enggak ada sih terbaru. Enggak ada sih terbaru julu bang. Nara. Seperti nara kita dengan si besapu doang. Parahnya bejangkir, jangkir apa? Boyak, lemat boyak kan jangkir. Kumismu tuh bergetar Mas Dodit apa kan? Baru kita pelawak Dodit Mulyana si anu nah Didit Raditya Dika. Lepaskan Dodit, lepaskan tuh lihat kumismu bergetar, kumismu bergetar. Oh, kumis tipis. Langsung. Nah, ini anak kecil dulu. Masa gelap gitu? Oh, masa? Kematian itu. Oh. Gimana, Mbak? Oke, kenapa? Oke dah. Oke, Adi. Makasih. Siap, siap, siap. Mantap. Jemaah tebedit pagi-pagi. Jemaah temidiang kan. Wah, pada bubar. Inabuhang doang dengan baron, kena bejanggeran. Kecuali gendang beleq je. Jemaq ne, pagi-pagi soalne ngiring jok akad nikahne jok SD no jok bawah, terus ngiring jok resepsi, terus langsung nyongkol jam-jam ino. Nyongkol pagi menjelang siang. Oh, pada bubar no araq acara. Yang penting te-live pas gede. Yang penting kita live-live lah dikit malam ini. Biar ada tontonan dikit atau hiburan. Walaupun ndak kita nonton band Wali di selatan. Mbe sang kupingku juluq sekediq, Naq. Ampoq kures. Sudah bubar acaranya nih. Besok lagi. Udah adeng-adeng. Udah bubar nih, udah sepi tuh, guys. Sekedar memainkan gending tadi tabuhan tuh menghibur yang punya acara gawe pernikahan nih, acara hajatan pernikahan. Tadi ada hiburan dikit-dikit ya udah tuh. Tinggal ibu-ibu, emak-emak kemas-kemas makan makanannya nih. Udah selesai acaranya. Kita tutup aja ya. Tuh lihat teman-teman udah pada pulang tuh. Tuh udah pada pulang. Tuh nih dia bawa kelapa. Oke guys. Terima kasih yang udah nonton, cuman 38 menit ya, nggak apa-apa lah ya. Oke guys, terima kasih. Saya ucapkan terima kasih banyak yang udah nonton dari tadi. Saya pamit undur diri dulu ya. Sampai jumpa besok pagi lagi ya, ada live-nya nanti. Live akad nikahnya, live resepsi, nanti musik barong tengkok sangiangnya, masih musik tradisional mengiringi pengantin barunya nanti besok pagi ya. Nanti musik tradisionalnya akan mengiringi pengantin barunya ke akad nikah besok pagi. Ndot no kedo. Nah, akai tian tengahan. Adeq naraq negit no. Adeq naraq negit tapi adeq naraq anu anu. Kok nih tuh nih, tapi ide leq maraq lo adino, adeq ne solah. Dulu. Oh. Oh, salah tekan, ketekan dia tadi. Saya nggak ada suaranya. Maaf, maaf, nggak ada suaranya. Tadi salah tekan, jadinya silent dia, bisu tadi. Udah selesai acaranya nih, udah bubar tadi. Udah selesai memainkan gending musik tradisional Sasak Lombok. Ada acara pernikahan ini malam, malam pernikahan ini, tapi udah acaranya udah selesai ini, bubar. Besok sore, besok pagi kedua pengantin akan diiring besok pakai musik tradisionalnya, namanya barong inilah, ini musik tradisional asli suku Sasak Lombok. Besok kedua pengantin akan diiringi menuju ke tempat lokasi acara, yaitu untuk ijab kabul akad nikahnya. Dan pas jam 10 lewat dikit akan diiring lagi kedua pengantin menuju pelaminan ke resepsinya ya, untuk acara resepsi. Terus sore, pada sore harinya acara nyongkolan namanya ya. Nyongkolan untuk iring-iringan. Untuk Aku repot sih dengan mulai jam 9 terima tamu. Tahu ndeq deh. Ada pinta mungkin. Undangan sekitar 200-an lebih. Si dengarku sekitar 200 atau 300? 300-an. Oh, nah, kayak si dengarku le bapakku aja. Kurang lebih mana ke? Si undangan kan. Oh, kan ketu auto no anu ino je undangan Lanesa no, Pak Odi ketu le balen aja aku lasan terus kece sai no. Ino je atau sopo ino ndi. Aku dengan atas nama ngumbe kena model. Ni Lanesa ni, aku kan Lanesa WA anu ne ngan aku messenger ne aku entah ne. Araq undangan elektronik dengan online arane ngadu ketik-ketikan. Undang ni tu. Ketu jelo nyerubinan ketu Pak Odi. Ye ketu atong telu gena undang aku, lasan, ketu sai gena. Oh, bapakku gena apa sih intro no? Gena bentuk undangan ini, ite ne aku ne, tini le bale gena. Aku santai ne setelah ngane kan sopo ndi atau no? Undangan sopo. Entah akad sampai resepsi no kan. Ih, gitu aku dengan begawean aku seketik, bro. Mau aku ngelas ruene kan araq percek-percekan apa tu, nah, adeqku nyambung besi-besi untuk kuade ne gena jari apa ne kita aku. Tunu le atas aku le kuade sile sini ne. Oh, di dalam udah pada tindoq, aman. Kanean julu. Kane nganti anu. Baru jam 11. Kane jam-jam 11.30 ke kari setengah jam ngono. Mun nyet ndeq tetahan wah aku ye karena wah ujan ya, mandi kan. Ya pun mula je kalau ndeq tetahan wah sekenean di. Ndeq tahan. Oh, ilah nyetne. Aku mengkule dengari jam 11 ke jam 12 misalnya dengan daya atau dengan Tete Batu. Hei, dah ngelegat doang aku. Aku karena wah ujan nih dua telu jelo. Ih, oleh oneq nyambung oleh kelemaq oneq ndeq. Araq ndeq deman araq ke tempat teluan telu jeloan ini araq gundem mendung rintis ujan kenjelo kelem. Itu oneq le mencerit, sambil manggang manuk kece guru-guru no berujan-ujan. Untuk, lah. Angkuai mencerit, koko mencerit maraq. Pesawat dan sin uleq ketu-ketu ndi. Kena wah, soalnya kane ilo parangku, aduh, apa ke perjalanan. Tiketnya nih. Apa nyuruh, kaitan apa, kan alto wah. Bukan ada kekaitannya, cuman aturan. Oh. Aturan. Sekarang acara kirana, oh, ndeq mesti acara hari besar. Mungkin ndak tahu sih ya, acara apa ke kepentingan pemerintah ke apa kena saham. Saham nih dan muter di wah tayak turun wah ndi. Tayak turun. Anu dia ndah kaitan pemerintahan yang baru terus karena kerjasama A B C D saking banyak kerjasama terus banyak pemimpin baru. Misalnya pemimpin le perusahaan le menteri ke le bidang apa Kerja sama malah turun taekan doang kan. Misal menteri baru kebijaksanaannya, entah nurun naikang, entah maskapai, endah kan maskapai penerbangan. Penerbangan. Milu engan menteri jarine kan endah. Tetap dia berlaku itu istimewa. Iya. Saham. Turun ke atas. Perputaran ya saham trading. Trading. Memang begitu dia tiap tahun. Iya. Memang ada perubahan perkembangan. Libur, libur, libur. Masih ini libur panjang. Ari Widodo. Selamat datang kembali. Udah selesai acaranya, udah bubar nih. Jadi kita santai-santai aja dulu nih. Udah dari tadi acaranya udah selesai. Hiburan musik. Di dalam toko-toko teh. Halo, aide kane aku. Hah? Kane ule jemaah ketik lema-lema kan ku mediang si ngirengnya jemaah kan di si jok SD no untuk akad nikah. Terus semenda-menda acarane malik ngirengnya jok resepsi ndi kan nyalin tangkong di ngono. Ide ada istirahat untuk ketot anu le, anu yang untuk toko atau jok mudi. Karena aku kunjuk. Ente dalam tinduk teh. Kalau ora bareh nih batu-batune tono tono. Nembe? Tono setukne le gamelane kene le alat. Jadi pulang. Eh? Sudah teh makan? Sudah, sudah. Kalau belum mari. Sudah. Ikut saya. Ure, sanara je dengan sini lainnya nih. Ini kopinya Mas Andi itu kopinya. Nih rokok. Nih kopi udah habis kopinya tapi tinggal nambah lagi. Mas Andi selamat datang. Udah selesai acaranya, udah bubar. Tapi nggak ada joget sih, nggak nari, maksudnya nggak, bukan bejanggeran. Ini aja acara malam pernikahan sih, tapi ada musik tradisional Lombok juga, namanya barong. Namanya barong istilahnya. Sekedar nabuh aja, sekedar memainkan musik-musik gending-gending alunan gending Sasak untuk hibur yang punya acara hajatan pernikahan nih. Besok musiknya nanti ngiringin anunya, besok pengantin barunya untuk akad nikah. Musik tradisionalnya ngiringin ke akad nikahnya, ke ijab kabul, terus ke ngiringin lagi ke acara resepsinya setelah sorenya, terus nyongkolan terus kan. Nyongkol. Ndak kena anu enggak rokok? Rokok apa nih? Bold. Premium Bold. Sama apa namanya? Rokok Nopen. Saya takut anu nyebutnya ini nggak tahu kena, apakah kena enggak sama anu ini. Tapi kalau ada yang orang rokok dekat pas saya live kan, tapi nggak apa-apa kan, kecuali di Facebook langsung kena dia. Nah, kalau musik, musik kena, kalau musik saya kena dia. Tapi kalau rokok enggak. Tapi pernah saya liatin merek rokoknya, langsung kena saya di live saya. Lagi ngapain nih, Bang Sandi? Hah? Si Tanti. Ndarap gene pada tokol-tokol tene nongkrong tene peduli, gene iya gene nindo. Bang Sandi, Bang Sandi lagi ngapain nih? Habis dari mana? Tadi sempat sih, oke, sempat sih memainkan musik tadi, maksudnya nabuh lah kan istilahnya kita nabuh. Ngibur. Lagi mat. Nih para teman-teman generasi penerus nih, para sekehe nih, para personil musik tradisional barong. Teman-teman kita yang masih muda nih, para generasi penerus musik tradisional barong di Lombok. Saya kalau sore udah berapa kali live presean tuh, presean Bang Sandi. permainan tradisional, salah satu permainan tradisional suku Sasak Lombok juga kan ada peresean namanya, yang kayak saling pukul pakai rotan itu, pakai penjalin atau ende namanya kan, dari rotan. Itu yang seru banget lah. Itu live saya setiap sore, kalau malam baru kali ini lagi kalau acara malam live bejanggerannya. Tapi nggak ada janggernya kalau malam ini, cuman nabuh-nabuh biasa. Nggak bejoget. Oh, oke. Nah, ini jajannya Bang Sandi. Ya. Tapi nggak usah. Ini ada donat nih. Ndak, oh ya tuh, astaga, kena itu. Deh. Tuh, nggak usah kita liatin bungkus rokoknya ya. Tuh ada donat, ada pisang, ada gedang. Ada gedang tuh, ada gedang. Nah, bahasa Jawa kan, bahasa Jawa tuh gedang pisang ya. Iya dah, gedang nah, yuk. Benar nggak? Dulu saya pernah main. Oh, bener. Masa ya? Gedang nah bahasa. Benar nggak Bang Sandi, gedang itu pisang bahasa Jawanya? Bukan gendang nih, barong nih, barong, bukan gendang beleq. Barong, salah satu musik tradisional suku Sasak Lombok yang asli lah, musik tradisionalnya namanya barong. Nah, lihat nanti klik di, cari di YouTube barong, barong Tengkok Sangiang yang seperti apa, itulah nama musiknya. Bukan gendang beleq nih. Gedang itu bahasa Jawa. Ya, makanya teman-teman yang di sini nggak percaya. Oh, bukan kayak nggak percaya, maksudnya entah nggak percaya atau senyum ketawa itu. Gedang itu pisang kan? Udah selesai SKT. Terima kasih. Tuh teman-teman, udah selesai acaranya, udah bubar, jadinya alat-alat musik gamelan barongnya udah disimpan di ruangan tertentu. Ini teman-teman lagi nikmati jajan, lagi nikmati rokok, kopi, karena acaranya udah selesai tadi. Besok pagi nih seru. Para pemain barongnya akan mengiringi kedua pengantin menuju akad nikah untuk ijab kabul dan setelah itu balik lagi untuk mengiringnya ke acara resepsinya, ke pelaminan. Setelah itu nyongkolan. Nih, senyum-senyum dia nih. Tuh. Siap, Bang Sandi. Bang Sandi yang ke Lombok dulu, biar kita ketemu. Barong Tengkok Sangiang, Barong Sangiang. Barong mama, barong mana? Barong mana? SKT. Ini teman saya juga nih. Tuh mau diajak ke Jawa. Nih, nih, sini Dek ke Jawa nih. Bilangnya tuh tadi. Sini Dek ke Enggak, ayo. Sini aja dah di Lombok. Bang Sandi ayo ke Lombok, Bang Sandi. Bang Sandi aja ke Lombok. Ayo nanti saya ajak ke mana? Ke Rinjani. Yo, kan. Aja. Nih. Nih teman saya nih Bang Sandi. Pemain gendang hebat ini. Pemain gendang beleq hebat ini. Suhunya ini suhu berapa derajat? Nih. Hai, iya mengucapkan hai nih. Sumarno. Hai, hai Sumarno Anggara. Hai Sumarno Anggara. Kita iseng-iseng aja dulu live nih, walaupun acaranya udah selesai bubar. Kita acara nongkrong-nongkrong aja dulu biar akunnya makin sehat Bang Sandi. Biar akun YouTube saya makin sehat, jadi live-live dulu. Tuh. Besok apa, baca ya? Komen terbaru yang paling bawah atau Besok pasti. Oke, janji ya. Oke, janji Bang Sandi. Nah, tuh ada teman barunya Bang Sandi tuh, pemain gendang beleq ini hebat nih. Hebatnya dari Hong Kong. Oke Bang Sandi ya. Bang Sandi habis dari mana tadi? Baru nongol, lagi sibuk apa tadi? Lagi sibuk apa? Ke mana aja dari tadi? Saya sih dadakan live-nya ini, makanya dikasih tahu nggak tahu ada acara ginian, kirain musik tradisional barongnya besok pagi, saya kirain datang. Apa? Apa nih? Live YouTube. YouTube. Oh no. Nah. Mele ne bedait kance Anggi, Anggi ngepel memang leq Lulu kan setelah Lulu menikah. Bisa jumpa Anggi ya, Anggi Jangkir Jaba. Anggi. Oke. Ya, karena sekarang udah Lulunya udah nikah. Sekarang tinggal, banyak sekali Jangkir kalau mau ketemu nanti saya ajak Bang Sandi ya. Mau ke Anggi saya ajak, saya antar ke Anggi nanti. Mau ke Sumarni, mau ke Yami, Zua, mau ke Soleha, ke siapa, Yuli, Rosa, Putri, nanti Ima. Banyak. Imuk. Imuk. Nanti saya ajak ya Bang Sandi. Baru pulang beli bakso. Oh. Mas Sandi doyan dodol, makan apa? Dimarahi. Itu Bang Sandi. Dia lagi teleponan atau video call sama anunya nih, sama pacarnya dimarahi ngerokok kayaknya, saya nggak salah saya denger. Dia lagi dimarahi sama pacarnya tuh, tuh nih dia lagi video call nih. Tuh. Tuh dia lagi video call sama pacarnya, dimarahi dia ngerokok. Apa ini nih? Si apa kan? Si Bang, nomor WA sudah saya kirim tapi kok nggak ada chatnya. Oh, di mana Bang Sandi? Ntar dikirimnya lewat mana? Maksudnya di komen YouTube. Belum saya lihat. Taruh di komen YouTube aja lah, nanti terus langsung Bang Sandi hapus. Insya Allah nggak ada yang simpan yang teman-teman yang lain lah, maksudnya nggak ada apa-apa. Belum saya lihat komennya, maksudnya tulis saja nomor Bang Sandi WA-nya di komen video saya yang mana aja lah. Sekarang aja. Oh. Coba. Bring takut gitu. Nah, Mas. Ditulis di mana? Nih saya simpen pakai nomor HP saya yang lain nih. Ayo. Saya sudah siap untuk nulisnya. Ayo, saya siap untuk udah nulisnya, sudah untuk diketik, maksudnya saya simpen nih. Ayo. Mau ditaruh di mana? Mau dikirim WA-nya lewat mana? Ayo Bang Sandi. Nanti kalau ketemu sama Anggi kan pacarnya marah kan ya, Mbak Ratna Antika. Kan Bang Sandi sudah dijodohin, udah ada tunangan. Atau mau sama orang Lombok? Bang Sandi maunya sama Jangger aja ini. Mah. Tuh lihat gedangnya Bang Sandi tuh, gedangnya. Mah. Tuh dia liatin pacarnya gedangnya, gedang, gedang. Be mele. Sebut. Ya, Mak. Mah. Wayang. Di itu, Pak, yang mana sih? Itu yang di mana, Bang? Di kok si kenana sok Indo dengan Jawa lawan tuh nih. Dengan Jawa lawan. Lalu paran aku bejorak lawan paran aku anu dengan Jawa nih yo. Yo, dengan iye doang biang bintang. So, saya izin angka kasih berendeng Antona. Oh, sangku makat suara laria, sang kena yen jorak aku nih. Parangku laria apa suara? Parakat suara laria, parangku laria. Parangku laria. Kirain dia video call sama Ria, Bang Sandi. Bu, kadang lah jaga-jaga dengan tene keluarga Lombok aku ya. Arti anu ini pemain arti anu musik-musik dangdut jauh pelik-pelik ini. Yang mana sih Bang Sandi? Ya, nggak muncul, nggak nongol. Ini kan nih saya udah siap, saya mau tulis nih, mesti simpen. Karena ini chatnya terbaru, baru pulang beli bakso. Pak, nomor WA sudah kirim, tapi kok nggak di-chat sekarang aja itu, Bang. Itu WA saya yang mana? Belum ada. Tuh temen yang juga yang liatin ini. Belum ada kan nomor WA-nya yang diketik? Belum, belum. Tuh belum, Bang, belum, Bang Sandi. Ini udah saya siap untuk tulis ini. Takut soalnya dengan lain nyimpen bait endah. Dan wah, dia ngepem lah semuanya dengan milih ngirim nomor kopyah bagi dua. Asalku ngegel lagu terus kirim ngono no, kepeng rekening tuh yang anak tetep kepeng. Jarang masuk. Belum, Bang Sandi, belum. Mana nomornya? Ini teman juga yang liatin, nanti kirain saya bercanda atau bohong. Ya, langsung hapus dah sekali. Ayo, diketik di mana sih? Atau nanti bue ini nopem nih. Bue sa empe engan oneq ku PT ente. Oh, ante beda, ante betulung. Bue engan wah pire jelo anu ku nih. Ni wani kembe syarat ke. Engan oneq ku PT ente tene kan iya kecek. Ama-ama engan oneq pada mantu tene. Mana sih Bang Sandi? Ayo. Udah saya siap untuk saya simpan ini. Saya pakai HP yang lain simpennya. Duh, udah setia anu ini. Setia, bukan fans setia tapi setia penonton setia. Teman kita, bukan teman lagi, saudara kita dari Jawa nih, dari Mas Sandi nih. Teman kita, saudara kita yang penonton setia live-nya Sofyan Assauri. Mana Bang Sandi? Itu Bang yang les apa nih? Itu gimana nih? Itu yang peles. Peles apa ada yang ada? Yang pakai les. Nggak ada ya? Nggak ada Bang Sandi. Itu Bang yang tapi atau saya ketik maksudnya apa yang mana saya tekan ini takutnya ya. Kok ada yang mana sih Bang? Atau yang mana sih Bang Sandi? Yang pakai les, chatnya yang paling atas. Coba saya lihat ya. Boleh lebih. Yang mana sih Bang Sandi? Coba saya lihat-lihat dulu ya. Wayang sini gimana, mana, Tet? Nggak ada Bang Sandi. Yang mana Bang Sandi? Belum ada yang nongol, sumpah. Saya nggak bohong. Belum ada nongol nomornya nih. Belum ada yang nongol nomornya, sumpah Bang Sandi, saya nggak bercanda. Ini chat. Oh no, nyusul araq tuh no. Ulang, ulang, ulang. Yo. Wah. Istirahat dulu nih. Ulang. Mes-mesat tuh iya dah. Oke, kan oke. Jemaah kelemat bedit. Ngiringnya jemaah kan pengantinnya jok akad nikah. Parangku ndeq jaki, Bro. Nggak ada Bang Sandi. Buka dagang. Oh, le sangyang araq. Dagang tuh. Oh, perem tuak. Ni mele pada meli jenderal nih. Oh, mele tau Nuno. Nuno. Main Uno. Nuno main Uno. Uno. Lihat tete batu aku. Woi lo. Tene, tegal tene. Empe sih betul ya, Pak. Mana Bang? Sudah masuk, Pak. Di mana Bang Sandi, maksudnya di live Bang Sandi ngetiknya di, naruhnya di live ini atau komen di video, maksudnya video saya? Coba. Biar jelas, maksudnya saya nggak bercanda sih, saya nggak bohong. Maksudnya Bang Sandinya naruh nomornya di komen video saya yang lain atau di live ini? Temen-temen juga nungguin nih, maksudnya dia liatin kalau emang bener di saya sih nomor WA-nya. Nggak ada, Bang Sandi. Nggak ada di live ini, nggak ada di live ini, oke. Setiap ada chat terbaru dari Bang Sandi saya baca langsung nih. Tuh. Nggak ada. Tuh, ini kan saya bolak-balikin ini tuh. Eh, Sol. Bale. Kan ini montor kan. Jemaq ke kelemaq. Ndeq, leq bale kan ini montorku. Parangku jaki doang. Oh, do, ndeq. Oh, anu, untuk tidur. Do, ndeq. Nih batur dan tono bare leq alat nanti. Nomor Nomor udah disebut. Oh, nomor saya aja kalau gitu. Tapi nggak apa-apa ya, saya ketik di Ndeq, beng ngarang Gita ampoq suruq screen. Hah? Suruq screen ya. Di nung be dengan kita endal ndeq anu nomor deh. Wah. Ndeq suruq gelapan sih screen ya. Oh, saya atau saya sebutin, nak. Oh, saya sekarang ya. Ini nih. Bentar, Bang Sandi. Saya komen di anu aja nih. Gini aja ya. Udah ide doang penggitan. Temen gak tidur anu layak. Temen gak tidur. Sok-sok jangan pakai bahasa Indonesia si Denny. Ya marah itu. Oh, sebutin. Sebutan. Oh, sebutin aja ya, saya sebutin. Oke, siap. Siap, Bang Sandi? Ya, langsung. Dia dengar kita langsung. Oke, oke, oke. 087. Saya sebutin dulu 087 ya. 087. Sudah? Sekali lagi ya, 087 849. Saya ulang dua kali, dua kali ya. 849 Oke, selanjutnya 523. Saya sebut sekali lagi, 523. Terus terakhir tiga digit lagi, 731. Sekali lagi, 731. Oke, sudah? Saya ulang semuanya. 087 849 523 731. Oke, sudah. Mudahan standby diketik. Oke. Oke, Bang Sandi. Matur suwun ya, matur suwun. Ntar kalau ke Lombok, ntar saya antar ke Anggi besok ya. Maunya Anggi, Sumarni, atau siapa? Yami. Kemarin kan ngefans sama Yami kan? Atau Soleha? Mana maunya? Siapa maunya? Tut, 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 tut. Seini nongol dah nih. Kena ide jadi model. Jadi model nih. Demen kita, yang penting naraq dengan besapu, dengan sesuai tema YouTube nih, dengan kan adat dan budaya kan. Oke, Bang Sandi, aku araq doang masih mantuk itu udah kena anu. Mulanya dengan ganteng aja. Iya. Kita ke Abah Saparwadi nih, cek demen gati ya. Demen gati ya baca komen gitaan diri mua nih sambil ngatur-ngatur mua nih, wah, kantin live ya dah. Muna kita live-ku sambil misalnya ngenti, pada dah Sumarni ada ya, dah Sumarni Ria. Niki Laela, Laela aja nanti mentah-mentah wah sambil bekece dengan ngerise sapu ane, ngerise mete, ngerise macem. Coba ya. Oke, Bang Sandi. Matur suwun ya sebelumnya, matur suwun saget, matur suwun saget. Terima kasih Bang Sandi, matur suwun, Pak. Matur suwun saget. No, pengkatne no. Baca. Aku tantangannya harus ku ngegel buat tanah jangger dengan aku live dengan janggeran kanyan aku jengke penonton si telepon ngene nih. Jengke penonton si. Sebentar lagi saya telepon abang. Soalnya lueq netizen penonton-penonton nih, abang coba kita lihat, kita lihat ngegel terus sawer nanti terus nomor tantangannya sekali nari ikut ngibeng nyawer nanti pakai uang kirim rekening aku di kesemal ketawa deh aku di kesemal bae ngibeng ngeneng-ngeneng imengku keras kojor. Kan dengan mantu kayaknya dengan luar-luar aja. Abang yang admin, admin dong coba ngibeng kena kayaknya ngegel kan. Oke Bang Sandi. Siap Bang Sandi. Ini kan HP saya nih. Nih. Berarti nanti kalau Bang Sandi nelpon ke HP ini. Nih ke HP ini ya. Kalau yang pakai live ini saya nggak, yang ini Telkomsel kalau yang pakai live ini. Ke HP ini ya Bang Sandi ya. Kepeng logam lah ini rune kaje kalang deh. Jengke ku mesen anu no baturku tuh aja mia anu. Jengke ku mesen COD anu nih. Patok pemantok gendang, aku mesen pemantok gendang dua mainan kunci lengan ku tereje mau solah-solah. Ngene belone dua sejak ngene belone aku masih nih kiriman nih. Aji 15 ajine. Oh nih pada nih. Oh belian kena aku. Beli ruane le foto. Hah? Beli ruane le foto. Masa? Asline ngene wah. Oh, berarti yang nge-zoom ndi? Zoom main. Tuh le ku tereja kan di? Ya wah ini. Iya pepiaan nih. Jemaah nangkan ini ngirim dua pesanku model pemantok gendang le jurit ini le Bali ya bitku. Araq warna biru kuning bedeng. Darah warna pink. Apa ini nih Rul? Oh, lain komen nih. Ada ini Rul Aditya. Apa? Apa nih? Coba. Bang, kenapa pakai gituan? Orang mana itu? Nah, apa ide jelasin? Orang Lombok nih, guys. Lombok. Lebih ini ikat kepala nih namanya sapu. Tapi ini baju kaos yang pakai kaos ini udah karena pakai ini ya, coba diangkat baju yang merahnya. Ini dalemannya aja pakai kaos hitam. Sebenarnya pasangannya ini ya, tuh kayak jaket ya, merah, kayak jas lah. Ini teman-teman kita ini habis tadi habis ngibur yang punya acara hajatan pernikahan. Sekedar untuk memainkan gending alunan lagu Sasak lah ya. Karena ada acara pernikahan di sini di desa kami. Habis selesai memainkan, jadi kita nongkrong-nongkrong lah dulu ya, santai-santai nih. Kalau orang yang tahu kayaknya sepintas sih sekilas dikirain mirip kayak Bali sih, tapi enggak lah. Tapi banyak yang beranggapan kayak Bali, tapi beda lah. Soalnya banyak suku Bali juga di Mataram. Ini orang asli, orang asli Lombok. Kostumnya memang kelihatan kayak Bali karena pakai ikat kepala kan kayak sapu. Udang. Sarungnya juga. Udang, bahasa Balinya udang. Udang ya kalau Balinya. Oh iya, iya ya. Ya Rul Adida apa nih? Rul Adita. Hai Rul Adita. Hai hai. Apa? Apa nih? Udah ada. Chat kok. Chat, chat, chat. Chat, chat, kebangun juntluk. Ini penyetan ya. Ya nyetan itu juga seneng. Aneh kan ati. Ya aneh sih. Mbe? Chat, Bu. Ayolah. Noh, apa ngene? Rul Adita. Kenapa temannya itu kayak orang Flores ngene kodek. Oh, saya jantah. Dengan luar, dengan luar. Bahasa anu nih, ya, perannya diskriminasi. Oh, yang ngolol. Ya, lekak nih. Iya. Rul sini. Oh, Rul. Adin Wadi. Oh, kena, oh, kau. Aku batur dah kajane nih. Oh, iya. Mai, ulu-ulu anu malik mai kan anu yang bales ya. Ketik aran joh te mai yo. No, no. No suruh ini ketik no. Yang jenderal. Oh, yang kenal yang depan. Paraku dengan luar ini. Bang, kenapa tuh orang kayak orang Flores? Ini hitam manis ini. Biar kita hitam, kulitnya kita coklat atau hitam tapi manis. Teman saya ini. Pada batur bale berarti nih. Ya komen. Sepil, abang labnya. Batur tona kali bale dah nih atau luar ya je si kecil pido. Cewek apa? Pada marah. Oh, elo jero madikku baik ini. Lueq muridku langan pada mere. Pada mere mbe aku. Setara baik nih anu Setanggor. Oh, Setanggor. Ko julu Setanggor. Araq baturku tono guru. Siarannya. Ibu Budi, Ibu Guru Sri Budiarti, tau deh. Kenal Ibu Guru Sri Budiarti, baik, baik. Iye jari guru le SD 29, iye barengku. Kenal? Tau ne ke Ibu Guru Sri Budiarti deket SMP no. No, tau dah iki. Hah? Guru, guru. Guru le SD 29 langan Setanggor. Ibu guru baik Sri Budiarti jari guru nine mokoh-mokoh, wah dewase umur 40 lebih. Terus mami jari semamakne mami endah. Tau deh iki. Tene ngan pisakne le Jurit. Semamakne aku pisakne. Mun Setanggor mbe ke aku deket SMP ne balene de gerbangne. Itu tau mah pendik. Dia semua komen. Itu kecito ada di ilang maksudku batur ke aku baturan ke ceberayan dene no. Mun Setanggor. Chat bang, mana nih Bang Gita. Iya gini ngechat. Di Nuara. Belum ada bang. Bang Sandi belum ada. Oh, astaga kan je. Belum ada kan je di teman hotspotan. Lagu apa Sandi ini nih? Nde ini aktif mana pada ya dengan ini kan. Ne bilang mun ndeq ku kenal-kenal ngono maksudku kan di ula ila aku baturan ke cak aku baturan ke cie ngono. Mun ndeq kenal-kenal ngono adeq nyambung maksudku bukan tuh ngombe. Soalnya kan aku le sikut tuh ngajar dengan terus baturku le pada mere anak muridku lueq le Buoh. Aku pada mere Buoh muridku. Tau ya. Setanggor tuh sara baturku jari guru tuh no. Hah? Tau. Dia sambal ngeraos. Dia ula ila baturku langan Jurit nih ngono. Alhamdulillah. Nah. Ah, ini nah, alhamdulillah. Assalamualaikum Bang Sandi. Itu yang kak. Nih, berayana nih. Iya, berayana no. Penyanyi, berayana penyanyi. Penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut. Soalnya penyanyi dangdut pelik sekecil Ainul no. Tau dua dengar kena Palapa, Rona, Renata, Sonata no. Kecil Sodik. Penyanyi nih, anu, berayana. Aku mun araq cocok kance dengan Lombok, dengan Lombok ku kance ngono, mun kance Jawa, Jawa ngono. Aku demen jangger dengan demen musik tradisional Lombok, khususnya gendang beleq. Demen kita jangger-jangger sekarang cantik-cantik ngono. Kan? Aku kan ini berayana nih. Iya nih berayana le foto profilnya nih kok gitu soalnya kan penyanyi dangdut ini. Moncoy. Dua bila araq 10. Nah, apa ngenane? Lurul. Geng de leq bale. Kenapa temennya itu jeber bibirnya? Oh, ilo, ilo, ilo. Eh, bawi. Oh, kena yang muda kenal je, kena wah langsung. Ne lite kejagur no. Noaq melu kacun. Oh. Eh, kocun congang gigi. Papa live dong, tuan bani. Congang gigi. Aku ndeq girang ulu-ulu leq dunia nyata aja, leq bale. Ndeq bani. No, aku ndeq doang. Jaga jadi temu leq live, iya, majiku. Ah, mau ya komen leq live, mau yang ngolo-olo ide jadi nang. Eh, lu sujen. No, lu, no. Lu sujen sakit. Aku keruan kini Lurul batur tuh, no. Iya, wah, ini ganti ini angkatnya aja. Oh. Nih, nih, ke kenal-kenal deh kene, Lurul, anu. Nih, nih, no, kok, nih komen ke misalnya satu kata untuk yang ini. Ke olo-olo bedel, no. Eh, bedel. Rul. No, terus nih, nih. Kata-kata malam ini. No, oke, apa? Kena kata-kata malam ini untuk dia nih, kena. Girang olo-olo aku. Oh, iya, dia namanya angen. Dia namanya angen. Ya baik. Eh, lusur. No, pengena malek no, paling bawah. Ikan pudah ngena pepek nih. Ikan pudah. Eh, temen, terus angka mantu wah. Adik ne anu sengkeluik jam tayangku. Bang Sandi udah masuk WA-nya nih. Udah masuk chat WA-nya nih. Stres mana-mana tuh game gitu. Ke apa nggak? Oh nih Bang Sandi nih. Sini tak kasih cewek jah. Enggak, ini udah ada nih. Nah, nah tuh udah ada ide kan, nah. Nih itu dia udah video call sama pacarnya tuh. Tidak terima kasih ya. Coba bilang tidak terima kasih. Tidak terima kasih. Nah. Udah ada nih. Nih dia ada tuh, dia lagi video call Bang Sandi. Tidak terima kasih bilangnya. No thanks. Ngono itu no thanks. Dia lagi kasmaran ini. Kayak nama gending lagu, dia lagi kasmaran, lagi video call sama pacarnya, lagi video call sama bojoe. Bojone. Telepon dah Bang Sandi, telepon, telepon. Saya pakai HP yang ini. Nih tuh kan chatnya Bang Sandi tuh. Nih. Ini kan chatnya Bang Sandi nih. Telepon Bang Sandi, telepon. Nah. Video call. Betul andang nih. Nih, teh andang. Nih, nih. Cantik deh. Halo guys. Tar dulu. Tapi nggak jelas. Tar dulu Bang Sandi. Ngen pupuk jok bumbang jero sang ini sadar ini. Yang ngecat pupuk teh. Lalu semua pengikut. Ringgo jero. Pupuk petani. Eh, Bang Sandi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, gimana? Coba diterangin ini. Gimana, gimana, Bang Sandi? Oh. Oh, lo masih benar zaman di. Oh, ndeq kelem nih. Waduh. Itu. Oh, lo aduh, bagus banget Bang Sandi. Solah jamaq tahun ini. Tuh, nah, salam Pego. Urung main. Teman-teman juga pada lihat ini. Teman-teman juga pada lihat bunganya. Aduh, cekik. Tok, tok, itu Pego. Tuh. Tuh, teman-teman. Beli rok leq Sweater, Papuji Rok. Lagi maksudnya di rumah atau tempat kerja? Beli terasi montong men, Papus Sari men. Oh, Masya Allah. Astaga. Oh, tempat kerjanya di rumah. Oh, luar biasa, Masya Allah. Nggak ada, astaga, baterai HP saya mati nih. Nggak ada. Beli peria ada. Sumpah, baterai tinggal 3%. Ulang, ulang. Beli peria ada dua, cakep. Aku berangan dapet ternyata ya beli beraya. Gombalan apa kan? Oh, pantun, gombal, emper, emper. Oh ya, pas maksudnya pas live, maksudnya siang kadang-kadang kalau Angginya kan, astaga mati. Coba, maksudnya live pas live-nya kalau apa? Atau sore? Lalu bae. Ada. Lalu jok Malaysia aku. Oh iya. Oh, benar, benar. Benar, nggak apa-apa. Malaysia aku. Nggak apa-apa. Saya senang, dengan senang hati. Atau jok Thailand. Oh, nggak apa-apa dah. Nggak apa-apa dah sekali. Beli rokok. Nggak apa-apa dah. Nggak apa-apa, Bang Sandi. Bapak kok kencing. Nggak apa-apa. Maksudnya kalau Anggi jarang beri, dia joget beli malamnya sekur. Janggiran. Tapi nanti kalau dia nabuh-nabuh ke siang, Genjer. Apalagi dia ke acara gawe. Sur kok sujen. Nah, berarti kan dia nabuh, dia sur siang-siang hari kacun. Itu berarti kan gitu. Oh, nanti. Oh, benar. Walau yang paling sering kan ini. Oh, ini. Oh, ini, ini. Ini yang paling, nyodok ngecas yang dulu, paling, oh ya, enggak, buat enggak tentu ya. Ini nanti kalau misalnya yang paling sering joget itu malam-malam itu kan kalau enggak Soleha, Sumarni, Ria, Ella, Yami, Hah? Yuli. Berarti ibaratnya random aja ya, apa ya? Janggirnya yang penting ada acara malam. Terus saya biar teman yang pegang HP saya biar ada bukti langsung. Anu, terus saya ya, maju, ndeq milu. Terus saya kasih ini titipan biar langsung kasih, terus saya kasih langsung gitu. Pokoknya langsung ada bukti. Yang begawean real gitu lah. Yang empoq hari milu teh. Ini. Yo. Awane yak nyodok ngecas jelo. Yo, kan 500 banyak banget. Tirem, tirem. Tirem yak nyodok ngecas. Oh, masya Allah. Nanti saya, makanya gini caranya kalau ada live itu entah siapa, ini teman saya minta tolong pemainnya itu saya yang pegang ini itu orang yang kasih saya uang ini langsung sekarang dia nonton, dia kasih langsung sekian nominalnya, terus nanti dia suruh terima kasih, terus ini, ini, langsung pokoknya kayaknya biar abang Bang Sandi puas gitulah. Langsung lihat sendiri. Beli kasur. Lihat sendiri. Di Oh. Di kursi, di atas kursi. Oh, masya Allah, masya Allah, masya Allah. Sur kok Pusari. Matur suwun sebelumnya, matur suwun saget, matur suwun. Astaga, ngomong-ngomong tinggal 1% dia mati, mati sendiri nanti HP-nya ini ke Rock ji, rock. Nggak apa-apa kalau ke. Wah, mati kalau gitu masuk PP. Mati wah aku HP. Suka masih ngerasa aku. Angka aku buat mati wah. Ngene tane, gene ngirim 500, 100 juta. Lain aja aku, jarine buktian. Nah, pegang HP, terus nah ini dari, nah ini langsung lagi nonton yang nyawer ini yang ngasih ngelumpian langsung juta kena. Ngirim, ya pun ngendeng nomor WA rekeningku kanyan. Mele merariq kance dengan Lombok, aku ite tunangan si dengan toaqne. Si dengan Jawa, penyanyi ni tunanganne. Aku melene jok Lombok, terus melene tepetang, nah. Ngono. Apa-apa ngemeq wah kasur. Iya kanyan ini. Bram. Mati HP-nya Bang Sandi. Mati HP-nya, mati sendiri ya. Seharian saya nggak ngecas. Dia mati sendiri HP-nya. Dia baterai HP-nya. Dia nyampe. Oh, aku baca kan, aku baca anu deh kan oneq kecil kan. Paraku Bang Sandi ngan ndeq meq nyambung, paraku tiba-tiba yo kan tuh besar dengan di pedang merangkat dengan Sandi. Weh lo bedel meren otak sendok setan. Demene live tengah. Meren tukacun sujen. HP-nya mati Bang Sandi, HP matinya mati sendiri. Mbe lai? Oh lo jam sekene anu ndaraq waktu itu je. Le araq je le Alfamart. Araq gane le Alfamart ya. Halo no, teh aku ngonca selalu kembeli rokok aku. No, no, halo. Enti anu aku sampai ngene antara. Mau wah halo. Badaq ye lalu anu ngono misalnya menaraq ngene Sandi Alpina nih. Selalu kembeli rokok teh. Gonceng teh. Menaraq ngene chat Santi Alvina, dia Bang Sofian lagi beli rokok, ngene kok. Dulu aku ini. Komen. Baru langsung itu lah kan. Kadang-kadang kurang ini. Kurang jerombok. Libur sekolah soalnya. Gelap, gelap. Gelapan. Halo, guys. Kita botol sini mantau nih, Mas. Simpan buka. Ya Allah. Kita botol simpan buka dulu. Apa? Kita botol simpan buka. Lalu tuh num itu. Ya, ganteng. Oh, bego taman, bego. Untuk pentana ka. Lantongan teh jamak painan nangka. Halo guys, jangan lupa di-subscribe, di-subscribe dan komen di. Hah? Oh, dulu, Pak. Apa ini le karung ini masih? Begitu ya, Kak? Dinaraq, dinaraq. Yang penting jauh. Lu bedel ngangaq, kau ngoe. Ngelaran nemang tuh. Lima. Apa? Sejam wah ni kan. Lepas tu sejam wah kan. Mana wah kena 2 jam. Ini botolnya bisa nih, Mas. Ini aja botol. Bisu atuh nu. Nah, cuma gitu rencana nih. Ini tak nemu kepeng dia nanti. Nah, lakukan nih. Lu kan kocor no. Iya, terus isi aja. Dia kocor. Wah, isi nih kan. Pindah, pindah teh, dekil nih. Teh deh. Pindah rokok nih. Rokoknya penuh. Ngantuk nih. Sini. Bila rincik dina arasa kedi. Oh. Embe sih jam lu kejam. Embe jam. Nah, ini ngelalu nih. Entah menurut zaman lagi zaman. Dengan pedang lu setan. Oh, dari Jawa. Ila, lalu sini ini. Wan, terus sih. Anu suruq beli aiq, bro. Coy. Siarannya Sopian. Belian tai alo ngono kono bos. Belian aiq apa? Entah ampun minta kol tene ngono ini belian tai alo. Meh, kita kan masih tanah nih. Ngono beli aiq. Iya ngome acin. Oh. Ngome suruq nih. Lagu iya ini tau dengan aiq nganakan terus. Ilas kumbe sini ini tuh. Burung main pego. Ane jarak sepuluh-sepuluh kan. Itu nganggur. Ini mata tindu. Lamun araq. Mujurne semel Teo bara jok Alfamart. Iya, dia. Angka mujurne semel lalu beli. Sai? Teo. Paling coba sepian kancane. Suruh beli rokok dengan ngangaq nih. Lah sing ngangaq no, buka sekeni aja. Nih, percek seduh no. Tak anu karung ni sekede kok. Nu, nu kubal nu. Melak bergereng me. Ane gerengku seneng hidup nu lap. Ni kertas-kertas anu ini. Celet jaman tenang pisau. Kicik, kicik. Mano tali? Jangan di. Diajak coba ada cewek nih milih. Sai je kenal meq tini. Ada itu. Ini anak turit. Sai. Sopoq kenal mantan jejak. Sopoq. Ya doang. Sadu doang. Be kok so aduh jam. Kehen. Sing lepit wayo ini. Biluan angkas kediq eh. Ko. Ayo wah. Nah, lah ini doang. Hilang ini kirim kan. Baik tes. Random deh aku main seger datang dia. Sopit. Baik dah. Lumayan loh ini. Suwi-suwi gantung benang tinggal. Iya. Ngeri gantungan. Lagi lepit sekediq. Iya. Ini lepit. Ora itu loh. Ini pedang. Masang songket mah. Halo guys. Wah, kalau kajrak gitu. Sini. Sini. Lerul. Lek. Tahu. Yang nginem kiring kan balik. Gitar. Oh. Beto balik nih kan. Kini. Kodek ni jelet jamaq bek. Araq kota ni ulaq doang. Kene angka koe ngono. Aduh, cuang. Udah aku lebih tahu. Nah, kane cekang kagak hai tangkutin. Lempot sekediq. Mana, Wi? Sini masuk dulu, Wi. Lagi duduk-duduk ini, Wi. Maka kita komenan dong. Sing ada, Wi. Belum, Wi. Beliin, Ki. Ayo. Stres. Lagi dong, Wi. Kurang itu duitnya, Wi. Iya, Wi. Berangkat, Wi. Bapak nanggung. Mas, kita nanggung-nanggung di sini, Mas. Sendiri. Kontak kawan nih. Keluar aja deh. Pak, pak, jijing. Pak, jijing, ya, pak. Jijing. Delapan orang tuh. Gila ini kejauh-jauh ini. Nyala, wih. Ilah ke 15% baterai HP nah. Kayak kepadaman. Juk HP kene lo peo, bro, ngangaq jama. Nanti jari apa, Mek, sini? Ilah. Oh iya, berat-beratin. Oh. Wih, kotak. Ini tahu no waktu duitnya jak kenapa dia. Penandu gantungan tradisional. Wah, wah, ya gantungan jam deh lah, Pak, ndak mau. Tangkesan. Apa kene? Nah, dinarik ya. Oh, bujuh dah. Kepikiran. Malah aku baru ndak bisa kepikiran. Bukan araq permainan. Wah. Kak ni misal dari daerah lah, apa tahu anu. Tetep ngarang. Kocak lo jam ini. Ke jalan, naruh cewek, gitu, ini ditagi-tagi tas, jadi. Oh, itu main dengan angkat ngene. Mana jadi pas semangat tuh kita nih, cuma suam. Oh, nanti ini aja, apa pasti rame nih, pasti sepi-sepi. Araq yo. Ini pantun. Ayo dah. Araq. Oke. Virus ke. Olasan atau 20-an kira-kira? Kan soalnya 40. Soalnya aku sekalian kembali terus totalnya dengan 40. Kepeng sih beli Remino aja pentol sih, suruh aku beli. Ini oh aku beli. Ke mbi ya kane? Apa? Ke kendaraan. Nih, tuh, tuh. Di kantong. No, ayo doh. Lagi gabut ya? Ya, ini baru pulang beli rokok, Mas Sofiannya. Lagi beli. Nih, Bang Sandi nih. Lagi, tapi kita jelas. Nih lagi beli Remi, teman-teman habis dari Alfamart tadi nih. Beli Remi jadi teman-teman sama ini. Kata-kata malam ini, ulang, ulang, ulang. Kata-kata malam ini. Senyum sekediq, bro. Kali 15%. Oh. Nih. Oh, kata teman-teman ini tinggal 14% baterainya. Tadi itu HP saya mati, Bang Sandi. Lagi gabut ya, ide kenapa dekan. Oh, gitu. Ini tadi diri nih, buka live tuh. Wah, paraku marah kan. Oh, ngerekam. Beli araq. Saya nggak bisa minum. Saya nggak bisa minum gituan, Bang Sandi, maaf. Maksudnya nggak bisa minum alkohol lah, maksudnya entah berem, tuak, arak, dan jenis. Yo, ente milih buka. Habis dari Alfamart nih beli rokok, rokok habis sama teman-teman beli Remi. Sama ini, oh ini tadi Bang Sandi nih. Aku beli pentol ini, beli cilok sama orang wong Jawa tadi nih di, saya, teman saya dari Jawa, dia tinggal di Lombok. Saya beli sama dia tadi nih, dia masih mangkal nongkrong di dekat Alfamart nih. Ada orang Jawa tinggal di Lombok, tapi kadang-kadang 5 tahun sekali dia pulang. Saya beli cilok tadi sama dia tuh, teman dari mana dia? Oh, dari Ponorogo. Dari Ponorogo, Bang Sandi, yang pedagang penjual cilok ini dari Ponorogo. Baterai bilang teman ini tinggal berapa persen baterainya nih? Tinggal 14% baterainya dari 100, dari 100%. Dari 100% baterainya kan 2 jam lebih kita live udah nih. Oh, enggak ini. Lo bukan. Meh. Udah sini. Matinya itu ada yang ini. Udah kirim video, besok abang boleh. Kirim video apa, Bang Sandi? Video siapa? Saya belum tahu, lihat. Maksudnya video, saya udah kirim video besok. Oh, video. Oke, Bang Sandi. Kirim aja, kan udah kita tukeran WA udah. Masalah narinya nanti terserah Bang Sandi lah. Masalah saya yang nari, joget, mau sawernya siapa. Bang Sandi yang atur aja. Oke, Bang Sandi. Besok saya lihat ya. Besok saya lihat. Siap, siap Bang Sandi, siap. Bang Sandi lagi, selamat bekerja aja lah ya. Selamat bekerja. Sukses, sehat. Sehat, sukses. Pira kartu ini? Jaya. Hitung dulu pira kartu ini. Pira kartu ini? Kan 3 sampai 10. Sas? Nih, dua, 6, 8. 6, 8. 8. Oh, baru kelurahan, bro. Oh, ini lulusan nih. Bang, oh, jok SD. Ndeq melolos sekalian jok. Nine apa kita ngumbe perkembangannya. Buat ade nine leq atas. Lagi ikut sok. Ndeq, no. Barangku, oh, leq nine apa ku ade nine. Udah jurit. Ndeq menyambang maksudku, ndeq melolo-lolos. Leq julu Balenesia. Solah ndi? Wah, aku doang sengan luar kita si dua kali liwat kete-kete dengan onen tuh, aduh, bengaq aku. Engan mbe gini dekor ini. Jena. Ke los as. Araq masak. Lumayan. Gimana? Empat, dalam ban di. Menyerah. Cuma dong. Iya. Gantung kan ini. Boleh-boleh lepas. Araq penuh. Oh iya. Ya, masih gadis dia, Bang Sandi. Nanti saya, kita anu sama dia ya. Nanti dia yang paling sering live bejanggeran, saling sering disewa dia. Kalau acara bejanggeran kan Bang Sandi yang sering lihat. Sumarni, Ria, Soleha, Yami kadang-kadang. Terus Rosa. Terus siapa juga ya? Saya lupa, banyak sekali kan yang udah live. Jangan, nantilah. Itu yang paling penting tuh nomor WA udah tukeran WA yang depan untuk informasinya. Masih gadis, Mas Andi. Masih muda banget dia. Si Ria itu masih muda banget. Belum 20 umurnya. Yo kan mesakku akan kena. Belum 20 kayaknya Ria. Sekitar pira umur la Ria? Masih odaq ndi umur la Ria? Sekitar 17, 18? Ndeqmon. Oh ya, sekitar belum 20, belum 20 bilang teman-teman nih. Soalnya teman-temannya Ria ini juga satu kampung sama dia, satu desa lah ibaratnya. Temannya Ria semua ini. Dia satu kampung. Dekat kampung saya sih, maksudnya tetangga. Dekat kampung saya sama Ria, sama Sumarni, Yami. Yang jauh itu Soleha, Zua, Rosa. Terus yang jauh, yang Anggi jauh itu. Kalau Imah deket Imah. Apalagi Yuli, ponaan itu Yuli, kalau Yuli pon. Kang, yo lepas-lepas ya. Dari. Ya nih. Ndeqman lepas kan. Ria punya mobil, nobil. Apa bilang Bang Sandi nih? Nobil, mobil atau apa? Ria punya mobil. Enggak. Maksudnya mobil atau nomor, nomor. Mobil. Nggak punya dia. Kalau mobil dia nggak punya. Dia sekedar seniman doang, seniman jangger. Los. Side aran telos balik. 10 no. Win. Kah. Kah. Sepeda. Nggak tahu kalau sepeda. Kayaknya nggak punya juga, nggak punya sepeda dia. J. Los. Nggak punya sepeda kayaknya. Itu lepas yang Kan dulu Rian yo. Rian J nah. Kayaknya nggak punya. Perasaku ini jajan tuh, jajan gedangnya tuh, gedang, gedang. Nih gedangnya Bang Sandi. Saya udah tua 80. Kasihan ya. Nggak apa-apa, nggak. Anu ah. Nyata lu deh, namanya. Tuh. Emper itu. No. Udah los. Kasihan kenapa? Iya, ati dulu ya lawan aja. Udah tegim no. Nggak apa-apa lah kita bertambah walaupun Bang Sandi, Mas Sandi, Pak Leq, Pakde, umurnya berapa kan kita udah saudara, temen, terutama temenan, sahabat, saudara. Nggak apa-apa bilangnya saya ngomongnya Mas kek Pakde, seperti ibaratnya anak. Oh, nggak apa-apa. Masa gara-gara Bang Sandi Alpina umurnya tua udah, terus kita, saya kaget gitu, maksudnya nggak jadi, nggak lanjut temenan maksudnya. Nggak apa-apa. Orang kan bisa berteman dari mana saja, dari daerah yang sama, dari suku yang berbeda, umur yang sangat beda, orang bisa temenan kan. Bersahabat, teman, sedulur lah, kalau bahasa Jawanya itu sedulur. Walaupun oh. Iya. Wis dengan setanggor no, Bu. Wah, kau girang kita bawa. Nih dia kena gantungan nih, Bang. Kena dia nih, kan dia main teman empat nih. Tuh dia yang kena hukuman nih. Tuh dia ada kalung anting-antingnya besar banget tuh. Diisin air botol lagi, berat banget nih. Pasti sakit telinganya nih. Pasti sakit banget telinga. Pas aja. Empat dua, as dua. Nanti ya kalau ada acara live-nya nanti saya kasih tahu, kan udah ada WA. Oh, parannya aku milik bareng no. Terakhirnya atau empatnya senggol dong. Kasih berimpar terus. Tuh, dia kena hukuman nih. Dia kalah. Beat terus main lepas. Kalau sepeda Beat maksudnya yang baru atau second? Kalau sepeda motor, kalau sepeda Beat, maksudnya sepeda motor Beat, sepeda motor Beat, Beat X-Street itu kayak Beat X-Street atau Beat Street, kan ada dua modelnya Beat Street. Yang secondnya mungkin berapa ya, saya kurang tahu, mungkin bisa kita dapat bawah 10 juta ya. Kayaknya kalau second, kalau barunya masih belasan kalau nggak salah. Kalau Beat Street itu, kalau sepeda motor Beat Street itu harganya berapa ya? 16, 15-an juta kalau nggak salah, di bawah 20 dikit kayaknya. Kalau yang baru tapi 16, 17 mungkin harganya kalau yang baru. Kalau second bisa kita dapat berapa, kayaknya 10. Saya kurang tahu kalau harga-harga kendaraan, Bang Sandi. Mau dibeliin? Enggak, maksudnya kapan ke Lombok aja lah dulu. Main-main, tapi kalau mahal ya, kalau liburan ke Lombok, maksudnya harus banyak persiapan uang. Kita juga masuk ke Jawa, kalau saya juga nggak punya apa-apa. Tempatnya. Nih kena dia nih hukuman ini. Baru selesai main wayang nih, reog. Para personil reog ini. Itu Ria betul nggak punya sepeda. Ada telu kali. Kalau sepeda motor punya dia. Bedoe lah Ria motor. Apa motor? Oh, dia punya Vario, Ria, sepeda motor Vario, merek Vario. Vario jenis lama, kayaknya CW ya. Model CW nah. Dia punya kayak nih bilang teman-temannya nih, yang teman-temannya dia punya sepeda motor merek Vario. Itu pilih anak aneh di kau, bantot. Bantot pokoknya. Tinggal berapa, astaga. Ntar mati HP-nya nih, tinggal 5%. Nggak apa-apa ya, ntar mati sendiri HP-nya Bang Sandi. Tinggal 5% nih. Berarti 100, nggak nyampe 100% sih tadi. 90% lebih tadi saya keluar. Jadi untuk pas live-nya ini udah, live-nya udah 2 jam 18 menit. Live-nya kita udah 2 jam 18 menit. Tadi baterai saya belum jadi saya beli power bank, uangnya saya pakai. Maaf. Maaf Bang Sandi, saya udah janji kemarin mau beli power bank tapi nggak jadi-jadi karena uangnya perlu saya pakai beli bensin, beli kuota untuk YouTube saya, untuk beli kuota sama beli bensin pergi cari acara nyongkolan tuh, beli kuota untuk upload video ke YouTube sama live. Lian taoq ne due, jendral ne rezeki aku. Aduh. Wah, sido araq mantu aku kecena selai. Sido. Aduh, ne kan 17. Mancing ngeno ya. No. Oh, profilnya cewek Lombok nih. Nggak apa-apa lah. Nggak apa-apa. Kecuali saya perempuan. Udah temenan, kenal dari, ibaratnya di kita dari YouTube ini gara-gara temenan. Kecuali saya perempuan mungkin ya, bukan shock, bukan kaget, bukan kecewa, tapi kan kita di media sosial tuh juga kita harus cari banyak-banyak temen. Kita ada teman baru dari luar Lombok, dari mana aja kan kita berteman, entah umurnya beda, entah beda terpaut berapa, nggak apa-apa lah. Nggak ada yang disesalkan. Pokoknya di nambah, saya juga kan sering jalan keluar ke mana-mana, banyak teman juga, entah tua, muda. Apalagi kita di dunia